Qual foi essa loucura? Não tá pra falar, meu. Montanha lá, relax, não mora pra ir. Assusto, não é que se passe, só vai maia e não vai vir. Fa fa sa mo pula. Tolu pa to my tula. Nu a po mama. Mama ni ma fa le to lu le pa no ni le pa. Oh no,